Genesi capitolo seje, Figlie 'e Dio e figlie 'e ll'uommene. Quanno ll'uommene crescettero pe nummero ncopp' a tutta 'a faccia d' 'a terra e nascettero a lloro figlie femmene, 'e figlie 'e Dio, vedenno ca 'e figlie 'e ll'uommene erano assaje belle, se ne pigliajeno pe mugliere quante ne vulevano, e tanno 'o Signore dicette, 'O spirito mio nun rummanesse pe sempe dint'a ll'ommo, pecché isso è sulo nu poco 'e carne e tutta 'a vita soja sarrà 'e cient'anne. Dint'a chilli tiempe nce stevano ncopp' 'a terra 'e gigante. E pure aroppo, quanno 'e figlie 'e Dio s'aunevano a chelli figlie 'e ll'uommene, e cheste ce cravavano a lloro paricchi figli, chisti so' chille aroje d' 'o passato. So' ll'uommene ca se facettero nu nomme dint' 'o passato. 'A corruzione 'e ll'umanità. O Signore vedette ca 'a 'nfamità 'e tutte ll'uommene era assaje grossa 'ncopp' a tutta 'a terra, e ca ogni prugetto ca steva dint' 'o core lloro nun era ato che 'nfamità. E se ne pentette che aveva criato l'ommo 'ncopp' 'a terra e se pigliaje collera dint' 'o core sujo. O Signore dicette, Zuffunnarraggio 'a copp' 'a terra l'ommo ch'aggio criato, e 'nzieme cu l'ommo zuffunnarraggio pure tutt' 'e bestiame, tutt' 'e sierpe e tutte l'aucielle ca stanno 'ncielo, pecché me so' pentuto 'e l'avè criato. Noè tanno truvaje 'a grazia 'nnanze all'uocchie d' 'o Signore. E chesta è 'a storia 'e Noè. Noè era n'ommo assaje justo e santo nfra tutte chille tanno campavano 'ncopp' 'a terra. E cammenava sempe 'nnanze 'a via d' 'o Signore. Noè avette tre figlie, Sem, Cam e Jafet. Tanno tutta 'a terra era sbiata e scurrotta 'nnanze a Dio, era pure china 'e viulenza. Dio dette na guardata soja 'ncopp' 'a terra e vedette ca chella era scurrotta, pecché ogne ommo aveva fatto guastà tutta 'a vita soja 'ncopp' 'a terra. Intervento 'e Dio pe salvà l'ommo. Tanno Dio dicette a Noè, È arrivata annanze a me 'a fine pe tutte ll'uommene, pecché tutta 'a terra pe bbia lloro è addeventata china 'e viulenza. O vi' ccanno, io mo zuffunnarraggio lloro e pure tutta 'a terra 'nzieme cu lloro. Tu fatte n'arca 'e lignamme, 'e cipriesse e rignele 'e pece 'a dinto e fore. O vi' ccanno, comme 'o farraje, chell'arca sarrà longa treciento cùbbete, Larga 50 e auta 30 cùbbete. Ncopp' a chell'arca nce metterai nu suppigno e ncopp' a nu lato nce farai na porta. A dinto nce farai tre piane, chillo 'e sotto, chillo 'e miezo e chillo 'e coppa. I' mannarraggio 'o diluvio, mannarraggio l'acqua ncopp' 'a terra, pe zuffunnà ogni carne 'a 'int' a lloro e tenè 'o ciato pe campà. Farraggio murì tutte chello ca sta ncopp' 'a terra. Cu tico 'mmece fissarraggio l'allianza mia, tu trasarrai dint' a chell'arca. E 'nzieme cu tico farai trasì 'e figlie tuoje, muglièreta e mugliera d' 'e figlie tuoje. Farai ancora trasì dint' 'a l'arca toja doje vestie 'e ogni sciorta pe fà campà 'ncopp' 'a terra 'nzieme cu tico. Farrai trasì 'o mascolo e 'a femmena. Farai trasì doje 'e ogni sciorta 'e vestiamme, doje 'e ogni sciorta 'e aucielle, doje 'e ogni sciorta 'e vestiamme e doje 'e ogni sciorta 'e sierpe ca stanno 'ncopp' 'a terra. Te purtarai cu tico pe fa mantenè 'a serpegna lloro dint' 'a ll'arca, metterai tutto 'o magnà ca servarrà pe te pe lloro. Noè mettette 'mpratica tutto chello ca 'o Signore aveva cumannato.